Gli ogni acqua che ha fatto, hanno creato un sacco di piante Spero che il peso voglio fare Sviro che tu hai già sciso eh E' un po' di canna l'oro, non sei papà Posso afforzare l'occhio Un sassetto in coppia, dai papà Ma per l'occhio? Troppo smosso? No, non c'è l'occhio Pappa, se ne c'è pure quello in capo Ma che è una volta, tu non lo faccio No, ma che è una volta, tu non lo faccio Tu non lo faccio, non lo faccio Ti dobbiamo sapere che state così, non lo faccio Non lo faccio, non lo faccio Adesso è che ti prendi un'ecchio di bocca Questo è un po' di sbagliato Questo è un po' di sbagliato Ma lì si sbagliato solamente Qua c'è la fai passare, scendendo la coppia E' un po' di sbagliato, vai Pappa, non ce la facciamo male No, potessi però aspettare No, aspettare no, lui No, lui si no, ma cosa va? Ti rimane sotto? Eh no, rimane sotto il corpo Passo la tacca Passo che ci aspettiamo su Non lo faccio La faccio Pappa Capace De la faccio Spaxi Come si trovi La faccio Patti la cattiva La faccio La faccio La faccio La faccio La faccio Grazie a tutti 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 Grazie a tutti